Pamiarsa, wilangan désa ring Dénpasar nénten dahat akéh, santukan sawatara wewidangan sampun dados kelurahan. Saking kawéntenan 43 désa, kelurahan sané katureksain wantah 27 désa. Ring sajeroning program pembangunan désa, pemerintah daweg sawatara warsané malintang sampun medalang dana désa. Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa, DPMD, I Wayan Buda maosang, ngenénin alokasi dana désa majeng Dénpasar sampun tedun. Wilangannyané kakantenang akéh, nglangkungin wilangan ring warsa 2022 né lintang. Warsa sadurungnyané, pemerintah medalang dana désa 28 miliar. Nanging ring warsané mangkin, sayan akéh, inggih punika langkungan 33 miliar. Dana désa inucap salanturnyané pacang kalimbakang majeng 27 désa ring wewidangan Kota Dénpasar. Akéh wilangan dana désa inucap pinaka wenang saking pusat. Santukan pusat sané nureksain wilangan désa-désa sané molihang dana. Buda ngwedarang rauh mangkin dana désa inucap durung kapolihang olih suang-suang désa, santukan kantun munggah ring proses pemindahbukuan saking pusat ke rekening désa. Panglimbakan dana désa ka suang-suang désa rumasuk wilangannyané sampun kadabdabin anutin Peraturan Menteri Keuangan Republik Indonesia Nomor 201/PMK.07.2022 tentang Pengelolaan Dana Desa. Wénten makatah pahan sané kaanggén dasar ring sajeroning pangalokasian dana désa inucap. Kapertama, nyelehin anutin alokasi dasar sané mapaiketan sareng kawéntenan penduduk. Wénten taler alokasi afirmasi sané anutin ketertinggalan désa. Selanturnyané wénten alokasi kinerja miwah alokasi formula. Alokasi dana désa ring suang-suang désa mabina-binayan, anutin saking prasarat sakadi sané munggah ring Peraturan Menteri Keuangan. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.